luai cia bet hi teng bang dawng tai. Hello. Hong it kai ciang tai hi ngei maw? Ai le nute thu tomkim cing khat gen nuam ing. Lai Siangtho in zong na thupi sak in ah, nu nei laite a hampha mahmah in ah, nute ni a om sim in ah, ko mi pawlkhatte a dingin ah a lungzuanhuai mahmah ni khat hi den in, tua ni tata a hun zang din zong hong kicial kawikawi bilbel hi. Johan a lian 19 a neu 26, 27. Jesu in ama nu le a it nungzuipa a dingkhawm a muh ciangin a nu kiangah, "Nu aw, tua lai-ah na tapa om hi," a ci hi. Tua ciangin a nungzuipa kiangah, "Na nu tua lai-ah om hi," a ci leuleu hi. Tua ahih manin tua hun a kipanin nungzuipa in ama inn-ah Jesu nu Mary a kem hi. I Topa Jesu nangawn in ah ama pianna a taktakin amah kha tawh piang ahi hangin ah, leitungah mihing khat a a suahkhiat nadingin ah a zat ahi a pianna a nu pen i Topa in zong it ngiat in ah, a sih ding a laitah ciangin ah a lunghimawh pen, "Kei nungah ka nu bangci nuntak ding hiam?" cih lunghimawh ahih manin ah, a it mahmah nungzuipa Johan kiangah, "Na nu, na nu na kiangah om hi." Ama pianna nu Mary kiangah zong Johan kawk in ah, "Johan, na tapa kei tangah hong kem dingpa ka muan mahmah kum 3 val ka pattah Johan, na tapa nangma kiangah om hi," ci-in ah a vaikhak manin ah tua Johan in ah Jesu nu Mary pen a sih dongin kem hi cih i Lai Siangtho in ah na ciamteh hi. Marku lian 7 a neu 10, 12. Jesu in ah Lai Siangtho lui a lak kik hi. Mosi in, "Na nu le na pa zahtak un, a nu a pa a samsiate kithat hen," ci hi. Ahi zongin note in mi khatpeuh in a nu a pa a piak theih ding na khat peuhpeuh a neih hangin, "Hih pen Korban, Pasian ading hi," ci peuh leh a nu a pa a huh nading panin suakta thei hi, ci-in thu na hilh uh hi. Biakna pau lama nu le pa it loh zong Jesu in za dah hi. Mosi thukham in a nu a pa a it lo peuhmah that ding ci lian ahih manin ah, tua thukham pen khauh lua ahih manin Judah-te in ah a nu a pa, a teeknu a teekpa a huh nop phat loh ciangin a nu a piak ding tang, a pa a piak ding tang teng Pasian biak nading hi mawk ci-in ah heikhia mawk ahih manin Jesu in tua hoihsa lo hi. Na nu le na pa uh a tang peuhmah kuamah mawk piak thei lo ding ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Pasian nasep nading ahi ta zongin na nu nektang, na pa nektang liang tawh mawk piakhia a, nu le pa an ngawl a koih ding pen i biakna ahi ta zongin Jesu in deih lo hi. Pawlkhat in a nu a pa a piak nop loh manin a nu a pa a piak theih ding vante pen Pasian ka piak ding hi ci khemkhem uh hi, ci hi. Tua ahih manin na pianna na nu le na pa lungdamsak phot loin Pasian kilungdamsak zo lo ding ahih manin ah nu le pa a lungdamsak siam dingin Topa'n thupha hong pia hen. Paikhiatna lian 21 a neu 15 le 17. A pa hitaleh a nu hitaleh a sat mi peuhmah kithat ding hi. Nu le pa tunga khut a nga limlim mihing khat pen leitunga om dingin kideih lo, kithat ding hi, cih thu hi. Ama pa hitaleh ama nu hitaleh a samsia mi peuhmah kithat ding hi. A nu a pa tungah a khut vang a vangvang tektek ta kei le zong mihai hon bangmah kimang lo sisuk un a ci mi pen kithat ding hi ci mawk ahi ve. Lai Siangtho in ah nu le pa pen thupi sak mahmah ahih manin a beisa hun a na nu tungah na paukhialh, na pa tungah na paukhialh kammal a om khak leh thukham lui hun lai hileh nang hong kithat lian ding hi in ah, Jesu a sih manin thahna pen kisawn to in ah ni tawp ni cianga thukhen dingin hong kikoihin a peng hi tuan lo. A kikhinto, postpone i cih tua hi. Na thuak ding dan pen a gamla zaw deuh, ni tawp ni-a hong kikoih tohsak hi inah, nu le pa samsia peuhmah thupha ngah ngei lo ding. Paunak a lian 23 a neu 22. Nangma pianna na pa thu ngai inla, na nu a teek ciangin simmawh bawl kei in. I hat laiteng bel denin lasa in i kah tek mah bangin amau hong vak ahih manin i nuam ding mah hi. Ahi hangin hong teekin khua mu lo, na sem zo lo, ankuang nangawn mu thei nawn lo. A zun a ek siak kul, kihhuai ta, a nap khawng tolh, a cil khawng kai, a zun a ek a omna na a lupna tung khawngah a thak hun ciangin simmawh kei in, na nu a teek cianga ding nangawn Lai Siangtho in hong koihsak hi. Nang neu lai inah kum 5 kum 6 ciang i nu tenah i tawng siak ahih maninah na nu pen tuan na leiba na loh ding, amah le amah kikem zo lo, zun le ek siak taktakinah kum tam hong om lo ding ahih manin na leiba lo hamtang in a cihna hi. A theisiam ciat pah ding zong Topan thupha hong pia hen. Nu cih kammal khat na lawh simin, nang a dinga a bawkhia i Topa Jesu sisan mah bangin tua nu kammal khat na nun a thalawhna inah a sisan tampi tak a bawkhia ahihna thu, nu cih kammal a kimawk lawh thei hi loin, kammal khat tawh nu aw na cih theih nanginah na nu in sisan tampi tak bawkhia hi. Tua sisante a kibuak manin nu aw na ci thei hi. Jesu in zong a sisan tampi a buak maninah Pa aw cinah suakta takin thu i nget theih mah bangin nu kammal khat na lawh theih nadinginah na nu in sisan tampi bawkhia ahih maninah tua leibate na loh kik kul ding hi. Mi khat in na hong sep zawh loh cianginah kum 60, 70, kum 70 bang ciangin an huan inah kimang nawn lo. Pawlkhat khat a hatte kum 80 dong an huan hi. 80, 90 kikalah a tamzaw a teksihte zong Zomite si hi hang, kum 100 nungta kitawm hi. I kum pen 80 kimah a khansaute zong a pai hi mai hi, ei Zomite bang. Tua ahih manin na nu inah kum 10 ciang, na pa in kum 10 ciang na sem, kum 70 ciang na sem zo mawk ahih manin nang na vak kik ding pen, nang thalawhsa a nek ding pen kum 10, 80 tawh kikal kum 10 kim hi lel hi. Na ngeksen paninah zi na neih dong, ta na neih dong, nu le pa pawlkhat in a tute nangawn vak lai hi. A tawm penin na nu le na pa nah kum 20, kum 30 pel lo hong vak a, nang lian khin ing na cihte zong nang zon tawh, ama zon tawh kigawmin inn bilte kipian a kinungta to lai hi inah, tua tawh tuah leng pen kum 50 na phak dong na nu le na pan hong vak ahih manin nang vak, na pum vak ding kum 5, kum 10 pen tawh nu le pa itna i khantawnin a kidin man ding hi lo ahih maninah na nu le na pa haisa lo ding hi teh. Tua din Topan thupha hong pia hen. Nu cih kammal na lawh simin nang na pian nanga a bawkhia sisante a mitsuan thei dinginah Topan thupha hong pia hen. Nu aw cih kammal khat tawh na sap theih nadingin na nu in a it mahmah a nu le a pa le nu a masak mahmah a inn buppi nusia ngiat inah na pate innah a theih ngei loh teek gilo mahmah khat khut nuai-ah nang nu aw na cih theih nading thalawh inah mi simmawh cilphihna le neubawlna zawnbawlna thuakin amah a it mahmah, a ngekbawl mahmah a nu a pa kiang pan pusuak inah a na ngekbawl nawn het lo teekte kiangah minsiat pauban teng khu-in na nu inah ama inn nusia in nang nu aw na cih theih nadingin minsiat le dai le nop lo haksa khempeuh, gim le tawl khempeuh thuak hi. Nu kammal khat na lawh simin nang a dinga tampi tak na nu in a nusiat ahih lam phawk in. Tua ahih maninah na nu na itna in khat veivei na zi tawh na kitolh le zong phamawh kei. Na zi tawh na kingaihna na nusiat khak hun zong om thei. Na ihmut cim hithiat ding na nusiat hun zong om thei. Na lungnop hithiat ding na nusiat phot a kul hun zong om thei. Ahi mah ding hi. Nang na pian nangin zong na nu inah ama inn le a nu a pa a sanggam khempeuh nusia ahih maninah na nu le na zi a kilem nangin Na nu na it theih nangin ah pawlkhat nusiat nang zong na neih zekzek a kul hun a om ding mah hi. A telsiam dingin Topan thupha hong pia hen. Kei ka nu khuata teng hi in ah, a pano in nitak sangah Zolai na hilh ahih manin Zolai a sim thei lemlem ciang hi in ah sang kah vet lo hi. Mipila kigen zong hi zenzen lo hi. Ka khua sungah zong a gina penin kigen lo hi. Tua manin ka pa a zi si khin meigong khat i zi dingin ah amah a kila ahih manin ka nu i dinmun a sen a tan ding en leng mi nukik dinga a pai nu khat pen nungak a pil lua le a gina lua hi kha lo mai thei hi. Tua ahih manin ka pianna ka nu pen leitung lamah mite in ah pilsa lo hi. Ahi hangin tuni-a na mai uh a thugenpa pen tua nu sung pana a piang hi mawk hi. Halleluiah. Pasian in tuni dong hong zang in ah kuakua hi taleh ka an neknate zong a na lo taka a man thu ahih nak leh ka gen theih nadingin ka nu sisan pan hong pai hi. Ka nu pen mi a ana ngiat lo hi in ah, aman la zuau phuak lo pah, zuau phuak cih khawng zadah mahmah, man a sak lote pen ulian taleh uneu taleh man takin, man kei teh ci-a a kawk ngam, thuman takin a ding, mi a maivil peuhmah lo nu khat sung panin ah ka pian manin ah Pasian in tua ka nu sisan pana hong piansak, ka sunga om tua ka nu sisante in tuni dong thuman ahih nak leh i sup le sum zaw ding, i tuah le tuak zaw ding, gen ding cih hangsanna ka ngahna pen ka pianna ka nu sisan pan hi. Tua ahih manin na nu hai lua ci kha kei in, bangmah thei lo ci kha kei in. Tuni in Pasian mizat khata kam theih nading, thuman gen khata kam theih nading, hangsan taka kam theih nadingin ka nu sisan ka sungah a om manin. Halleluiah. Halleluiah. Ka nu in tuni dong kei pulpit ah hong dinpih in, tuni mahmah in zong hong dinpih hi. Bang hang hiam cih leh na biakpiak ziau hi netnu ahih manin mate. Dena la kisa bang kei a nai penpen a om pen in zong a mal tel lo kai ve. Na music uh ngaih lo mahmah ahih manin ah ken za lo kai teh a nung lama ten za het lo dei ve. Tua ciangin kei pen music lam zong ka u khat hi in ah, tu-in ah mix dawng a bawl den, tua music tawh nasem khat ka hih manin mate. A diakin ei hymn late khawng, tua ciang ah i country late zaw deuh khawng pen a aw pen 60% hi dingin music pen 40% hi ding hi cih pen leitung bup in a zat dan hi. I rock la zaw deuh namte ahih leh pen music le a la kikim 50-50 tuak, 50-50 tuakin cih bangin ah mix dawng i bawl ciangin ah ama a la zui in ah a pai hi. Tua ahih manin i church music te pen a music hi tung pekpek ah a la om ding, a lamal kitel sensen ding ahih manin ah no music tamate in zong kei tum pen a ngaih lua hiam cih pen tua ngai ding. In tu-in ah a lit kimpu kici pen i Zomi sungah hong thang toto ta in ah, no theih pak ding in ah VC Mang i a pano ta, Malkual Crusade lai in ah a naupan lai music a uk mahmah lai hi in ah Malkual Crusade ah tonpih kai ve. Ken em len in ah, ni khat ni teh aman bang ci hiam cih leh, sia aw, i kikhop sim in ah kei a a lit pen ngaih lo den hi. Ken kei guitar pan a i theih ciang ka khiap pen nang, nang a pan na ngaihsak pahpah hi teh hong ci mawk ai ve. Aw Kimpu, music tama tam tawh kithuah mahmah ing in ah, kei a na khan in a ci bek tawh kituak kha ing in ah, kei a na khiam in a ci pen nang bekbek om cin, ni khat ni teh kui tung ni ci ei ka ci hi in, tun pen Kawlgam level ah a kizang hi ta ai ve. Halleluiah. Tua hi in ah tuni in kei ka nu nong dinpih hi. Ka nu pen a hangsan mi ahih manin ah, a man a sak bang a gen mi ahih manin, tuni a kong taina, itna tawh kong taina teng zong mate, ka nu sisan ka sungah man hi. Ute naute, na nu kiang mihai ci kei in. Tu ciang mipil lai thei khat a siam khat na hih theih nadin na nu sisan nang sungah a om man hi inah, na nu zong a neu lai-in hih khawng na tung leh nang sangin pil zaw thamtham lai kha thei ding hi. Tua ahih manin sanga lai na sin ciangin na theih baihna, mate, music khawng na sin cianga na theih baihna, na khat peuhpeuh misa na kivak zawknate na nu sisan paninah hong pai. Na nu sungah kha kua sung tentan kah khin na hih manin, mate, leitung nate thei baih hi mawk na hi ve. Tua ahih manin na nu kiangah mihai a ci ngei het lo dingin Topan thupha hong pia hen. Kei nu sauveipi nei man lo inah, tan nih khawng ka hih 78 kum inah ka nu inah hong sihsan hi. Ka nu tawh ka kithuah hun pen ka neu hun sung teng bek hi inah, 76 panin Singgialte khua tan lang kah dingin border omin, ka khua uh khua taluai inah sang nangawn om lo ahih maninah, 76 pan ka nu tawh kikhen inah ka sang kahkah len aman hong na sihsan hi. Kinah kei nu tawh kithuah kha inah, ahi hangin ka neu tung pan ka nu huh hing. Ka nau hi tak a pulgem a om pha kei inah, Atlanta khawng a pai cianginah nidanga khawl tate i a siapa maw, ka mission director pa uh hi inah, na na ngaih khak uh leh, hun a neih leh hong paito kha thei in cin. A khutah tu dong a pawn om ahi ve. Ka sang nihna hi inah, ka nu an huan pen ken huh nuam ka hih cianga tua ka nau a ngek lai pen meisaka ka tawi leh hong kitom cianga hat nai lo mawk ka hih cianga khahsuah inah ka nau khut pen meisa tawh kisawh khan tu dong hiah a banah a pawn om ahi ve. Ka nau tua a etlawm lo zaw deuh meng i ma pawn khat a neih hangin ka khan tawntung ka nu tawh sauveipi ka kithuah loh hangin ka huh theih banga ka nu ka huhna teci pen ka nau tungah om hi. Tua cianginah neu mahmah lai taleng ka nu pen amah TB haihut nei hi inah, na husam pahpah van pua thei lo ahih cianga ka nu zo lo kuanna zui inah a van puaksak dingin ka neu hangin ka nu hehpih huaisa ka hih manin tua mai khawng lo inah, ka bawm a guangguangin ka nu tawh tua lo a ka kuanna uah khuaithum i cih a gukhauh mahmahte, tuate inah ka neu lai-in hih ka mit a mulpona hih khawng tak hong deih inah tu dong pen ka mitmul lakah i mana kimu lo hi in ka sa kuak lai a ve, a sa muat ahih cia a gu khauh lua ahih cia ka sa muat inah tu dong a koma om. Ka nu ka huhna pen ka nau tungah tazeih khat om inah kei tungah zong ka paipaina pulpit khempeuh mi mai ka ngat nak leh ka nu ka huhna a kilang den ding tazeih khat pen Pasian inah hong khetsak inah, tua ka nu ka huh nopna, van ka puaksak nopna ka neu mahmah hang tu dong a lim tawh a nei lai mi khat hi. Sauveipi ka nu tawh ka kithuah loh hanginah Pasian inah ka nu lungsim pen kei sungah hong guan hi. Ka nu ngai mahmah ka hih manin, halleluiah. Ka nu nong nusia inah nuki khut nuai pan khangto in haksatna tampi tak kanto inah ka nu sih zawh kum 10 a cin ma kum 8 khawngin ka pa inah hong sihsan leuleu inah tua hong pai dena ka gen Sia Pau No bang neu mahmah lai in a ci bang a nat ciangin ka nu pau inah ka kikal uh a ka lupsak lai uh tua zah inah ka nu le ka pa'n hong nusiat inah amah neu lai hi. Ahi hangin ken ka nu le ka pa ngai mahmah ka hih maninah gamcit tengah vakin khat veivei kei le kei kithat dekdek hi. Ahi hangin ka naute nih om mawk ahih manin kei om kei leng gen thei lo ding cih tua inah ka lungsim hong kho zelzel ahih maninah, tua tawh khawl zelin zu le khamtheih guihtheih nambat 4 dong ka tuntohna zong ka tagah ka gen theihna teng tua teng pen Pasian a kinga kha loin khasia lo mawk ka hih maninah nuntakna pen lungsim a tam kham mahmah nuntakna tawh kei na khangto inah kithat ding maw kithat lo ding cih kikalah ka hun tampi zangin nu itna nu ngaih luatna late zong na phuak zel ing. Nu ngai inah a kapkap khat ka hih manin tuni dong a nusimmawh ka tuah ciangin ka khualzinna nangawn ah pen ka lungsim om thei lo hi. Tua mah banginah a nu ngai mahmahte khawng ka muh cianginah ka khitui luang mawk ahi ve. Crusade pawlkhatte ah a sia mahmah tate khawng a pa khawng hong ngawngkawi, a nu khawng hong ngawngkawi inah a mawhna hong pulak ciangin tuni dong ka khitui luang lai mawk ahi ve. A nu a it mi ka muh ciangin kilawm sa ngiat, hoih sa ngiat, thupha san vai sa ngiat ka hih manin ah khat veivei tua in ah hong nehnosak thei hi. In ah haksatna tampi tawh khangto ka hih manin i gamah crusade kum 10 val bang ka bawl ciangun gim zong gim lua mahmah ta ka hih manin khatvei ka teamte mai-ah ka khitui zong om nawn kei. Gim lua ta ing. Ka khitui kang ta hi. A luang thei khempeuh luang khia khin kigawm le a phelkhai a pha ta ding hi in ah khitui zong a nei nawn lo hi ta ing, ci ngei ka hi ve. Ahi hangin ah Sia Khen in ka lawmpan pen amah thuciamteh hat ahih ciang hoih taka na ciamteh ahi ve. Muizawl ka pai un ah a nu le a pa a si tagah unau nihte pen a pano dan a behte ci mai ni, kinai lua lote inn khat ah om in, tuate in na limbawl ahih man ngai mahmah hi. Ahi hangin ah a gamluah ding taktakte Kawl a teng a kimuhpih ngei lohte uh mate, tuate hi zaw ahih manin ah tuate pen i ngeina danin tua unaute la dingin hong pai. A pai ding uhte pai nuam lo mawk, tua unaute gel pen a omnate uh a khua tui hi nuamsa, a nu a pa a vuina uh hi in ah a inn lui a lo luite uh a mitkha luai ahih cianga Kawl a pai ding pen ut lo naupang no nih a gingin kah cih tak hong kap mawk ahi ve. Ka khitui pen kikham zo lo in ah kahpih ken, ka khitui tam luanglua ahih manin ah Sia Khen in pen, Sia Khup in zong ka khitui kang ta hi a ci hangin ah tagahte a muh ciangin ah luang lai veve hi ci-in a diary a ciamteh ahi ve. Nute i itna pen leitungah a nuam pen hi in ah a tang a sa thu cih zong a kingah thei lo nute itna hi ci ciat ahi ve. Halleluiah. Kei ka nu ngaih tete ahih manin ah, ka nu ngai lua ka hih manin ngaih tete khempeuh pu aw, pu aw ka cih leh Lamzang sumbukpite, Lamzang upapa Pa Hau Neng Hau Cinte in ah ka nupa un ah Lamzang ka pai khat un ah pu aw nong cih ngaungau pen ka lung uh kim in nuamsa ung in ah gospel sagawh hi kei in ah tu sagawh hong gawh ning in ah a phei a liang puak ding teng khempeuh pua in ci in ah tu sagawh lian hong gawh in ka nu om leh ka nu a gawh ding bang lian a sang puasak ahih cianga kei zong kei inn tun ngam lo in ah ka upite ka innpi tun in ah tua takah ka beh teng tawh ne ka hi ve uh a. Nu pen manpha lua mahmah ahih manin ah i nu bek hi lo, a behte nangawn kingai mawk ahi ve, ki-it mawk ahi ve. Tua manin ah ci le sa kinai het lote nangawn ka pute in ah tu sagawh bang hong gawh theihna pen nu ka ngaih man hi. Ka nu ngai mahmah ka hih ciangin zong Pasian in thupha hong pia mawk ahi ve. Halleluiah. Nu le pa zahtak nading mah thupi sa ka hih man hauhna le khansauna thusim tua laibu kong bawl ciangin Japan a ten na sim in ah hih laibu bawlpa sam ding ci-in hong sam uh a, tom gen leng Japan panin ah tua ka tenna i huang tu laitak bang zuak leng tam khawng mahmah ding ka hi ve, eka khat phadek tak ahih tak cianga tua laibu hauhna le khansauna thusim tungtawna ka inn mun ding tua i tenna innpi tuate khempeuh hong piang hi. Nu le pa i tun cia note kong sawlna laibu ka thoh bekbek nangawn nu le pa pen Pasian in thupi sa mahmah in a zahtak lote zong that lel un cih zah a thupi a sak ahih mah bangin na nu na pa uh i tun cih laibu kong bawl pen Pasian lungdam mahmah ahih manin kei inn le lo a nei het lo pa pen ka inn ding ka huang ding Pasian in tua laibu tungtawnin thupha tampi hong pia hi ve. Halleluiah. Tutungin zong bu 60 kong puak hi in ah 50 ta, Kawl a lei leute dollar 3 tawh lei ding. A hiang kei hong puak ahih teh 50 ta ka cih leh i lawmte in haksa sa kei in ah la bei mang ta ahi ve. Tua hi in ah ka laibu tua bekbek tawh teng 30 val Aussie ka pai in zong tua zah mah pua in ah hih ka laibu bekbek in zong a teng 100 val in ah hong tun khin. Nu le pa i tun cih a genpa gen bekbek zong Pasian in thupha hih zah pia mawk ahih leh no a nu tawh a pa tawh a om mate. I tangthu bang hi leh a dah pakhuang thupha ngah theihna tawh a om laite. Tuate in na pianna nu le pa na it mawk le uh cin bangzah taka thupha sang ding cih pen a kigen thei lo hi. Halleluiah. A taktakin i thupha ding khempeuh Kawlte le Kala khawng namdangten a vekin la uh hi. Kawl hau, Kala hau, Sen hau i cihte pen dawi hauhsak hi loin ei biak Jehovah Pasian tektekin a hauhsak ahi ve. Ahi hangin Jesu a san kei uh leh bel vangam tung lo ding bek hi inah, Lai Siangtho in kuamah deidan lo ahih cianga, leitungah nuamsa in na khan uh a sawt nadingin na nu le na pa zahtak un ci lel ahih manin, Kala ta leh, Sen ta leh, Kawl ta leh, a nu le a pa a zahtak peuhpeuh aman leitungah nopsakna pia mawk ahi ve. Eima Pasian piak ahi ve, i lawmte hizah a hauhna pen. Amau Kalate bang zi le ta a neih khit nangawn a pan sat thei lai mawk hi ve. Ei tangval zong tangval nai lo, i pan hong kihta cih khawng tawh ei gong zo kha mawk hi ve. I manthan nading lampi ahi ve. Kalate khawng, Kawlte khawng zi le ta neih khit nangawn a, a nu a pan sat, a nu a pa zong hi lo, a pi khawng, a pu khawng, a pa pate khawng a dam lai, tua pitek putek kawng kulkei tenah a tute pen ciang tawh a sat lai hi. Nungak tangval mah a awi kei leh zo ding hi napi in amau thuak uh ahi ve. Nu pite, nu le pate taina satna pen limtaka dawh dia na ngaihsun ahih manin, i Pasian in leitungah nuamsa na khan a sawt nangun na nu le na pa zahtak un, tua thupha pen na pia mawk ahi ve. Halleluiah. Tua ahih maninah leitungah na ngah ding thupha pen tua na pianna na nu, na pianna na pa tungah om ahih maninah, tua thuphate a lasiam dingin Topan thupha hong pia hen. Ken ka naute gel pen ka nau ahihna tung panin en lo hi. Ka nu le ka pa nong nusia bai inah, ka nu bang a dah penpenna a dang hi loin a sih dinginah, bangmah ka sem zo ta kei zonga, kei inn ah na om inga, amau ka tate khuasungah va kimawl, a lawm a gual tawh hong kikapsaka, inn ah hong ciah cianga nu aw, nu aw cia sang kilang suahte ken hawi na ci thei buang inga, a khitui na nul thei buang inga, tun kei om nawn lo dinga, a nidang mah bangin khuasungah a lawm a gual tawh kisukap kha in a om ciangin, a kapsa in nu aw, nu aw cin inn ah ciah dinga, a nu ding uh na om nawn lo ding, tua mahmah na sa ing cinah ka nu tua tawh kap hi. Ka ute nih khatvei a ka gensa si ahih manin, ka nu a sih in ka pa nah a tamlawhna sungah, Cing aw, khasia kei in, nang pen a golte tawh, a golte gel tawh om ding, kei a neu teng tawh om ding hing cih pen ka bilkha tu dong a gingking lai ahi ve. Tua ka pa i ka nu a ngaihna la maw, a tamlawhna. Tua hinah ka nu le ka pa in pen a tate hong muang het lo. Ka pa in zong a sih dingin a tate hong muang lo lua ahih maninah, tuu le hei ka neih zauh, gan khawng ka neih zauh, tua teng pen a banbanin hong gengen hi. Tua khit cianginah unau pasal sagih, tua lai-inah damkim lai-inah ka pa kiangah, ka pa sung pana piang, ka pa sisan pana piang pasal sagih, tu dimdiama ka omna lak uah ka pa a laitah ciangin, Khupno, Khupno aw cinah ka min loinah ka pa si hi. Tua ka pa kammal pen Pasian in ciamteh ahih maninah, unau pasal sagih lakah tu dong mah kei Langdo Khup pen mi it mi theih pen ding mah inah, Pasian in tua ka pa kammal tungtawnin thupha hong pia hi. Na hau in, na lian in, inn na nei in, lo na nei in, mawtaw na nei in, zi le ta na nei in, ka pa in hong ci man kei. Bangmah zong vaikhak man kei. Thu gen sawm le a khitui luang den ahih maninah, na naute tua bangin na bawl o cih kam khat zong ka pa inah hong gen lo. Na naute na khasiasak kei o cih zong kam khat bek ka pa in hong vaikhak lo. A laitah taktak ding teh ka min loin Khupno, Khupno aw hong ci hi. Tua kammalten tuni dong ka mang vangsak hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua i pa laitah kammal khatin i nuntakna buppi ading thu gen mawk hi. Tua ahih manin na pianna na nu na pa khasiasak ngei kha mah ni teh, ahi hang tun bangci lungdamsak ding cih a hun om lai ahih maninah, tua a manlang theithei a a kikhel ciat dingin Topan thupha hong pia hen. Ka nu le ka pa om lo hangin ka hih zawh zah hanciamin ka naute a sang kah noptan tek uh kahsak inah, kei nuai-a pan Calcutta paninah B.Th ciang zo in tun, Reverend Kham Kap Lian ordination ngah inah Sawbuate pastor pa in om hi. Ka nau tua hi taka hong pai pen ama kah noptan mah doctor dong zom suak in ka ci hi inah, ahi hanginah M.Th a zawh cianginah tua ka nu Lun uh tawh kiteng inah, ama kah noptan master a zawh dong mah, ka neih bangbang tawh a hanciam in ah kahsak ing. A hang pen ka naute danin en lo hing ken. Ka naute tungah koici pau leng, koici gamtat leng, ka nu ka pa a lungdam ding hiam cih pen ka kammal a a ging ding. Tu dong mah teltel kai ve. Ka naute ka sapdan pen pawlkhat tenah tel zo lo hi. Ta ka neih cianginah ka tate nah a pate pen it mahmah le ut kaih maninah ka naute khat pen Kap Lian hinah khat pen Pau No hinah keimah mah in tuni dong ka sap ciangin Pa Lian ci hi. A nau zaw pen Pa Pau ci hi. Khawlte ka kithuahpih ten thei ding. A hang pen ka nu le ka pa nah a lunghimawh mahmah, a it mahmah tate hi mawk ai tak cianga ken ka khasiatsak loh ding bek hi lo. Ka taten zong tua a pate pen a khasiatsak loh ding deih kaih maninah ka naute ka sap cianginah a minpi tawh lo ngei loin ka tatenah hong zuih theih nadingin Pa Lian aw, Pa Pau aw cihsak hi. Tua pen i nu le i pa i zahtak nai ve. Tua hinah uzaw khempeuh, nau nei khempeuh in zong i naute tunga i gamtat dan ding pen u i hihna pana i tat leh thupha a om zo nai lo. I nu lungsim ah bangci ding, i pa lungsim ah bangci ding hiam tua i nu le i pa lungtang en kawminah i naute tungah, i nau numeite, i nau pasalte tungah i gamtat kul hi. Tua pen i thupha ngahna hi. Halleluiah. Tuni ciang pen kei biakna nasepna hong langpang tampi tak a beisa zong om. Kei hong kilangpan le kei hong kicihte pen tuni ciangciang thuak haksa het lo lel kai ve. Ahi hangin tuni dong ka thuak zawh phat loh pen ka naute gel a kivui phan khak ciang le a kinop neh khak cianga tuni dong mah tua pen haksa sa mawk kai. A taktakinah ka pa'n pen ama hanciam theih tawp inah a na hanciam kansau ah a tung zong taksing, a umna teng zong taksing tawh ki-um inn neu khat hong neihpih inah tua sung pan khangkhia. Inah ka nu inah tate ding khual mahmah ih maninah ka unau uh a ka lup nading uh puanbu tua ka nu'n hong gatsak inah a puanbu gat sawm a khau teng tawm khinin a tamzaw a ngah khitteh a gan man loin ka nu si. Ka nu a sih cianginah ka nupi ka papi zi inah amau Cikha ko kansau in ka khua uh kibang lo. Ka nu galin hong paito inah a ciah cianginah tua ka nu a patkhau kheksa khempeuh le a pat neih khempeuh a vekin puasuk inah ka nupi inah ka unau uh a ka lup theih nading uh delhphah nei lo inah ka unau pen ka pa inah buh an lak khit cianah buhtu hoih taka mal inah a lom hi ciacia inah gakin khautang tawh hoih tak kanin tua pen zom ngitngetin lupna cia in hong bawlsak inah tua buhtu tungah ka neu lai-ah lum kai ve uh. Tua pen ka nu inah nopsa lo ahih cianga hehpih huai hong sa ahih ciang a dam loh pipi mah a khau khek kei inah a tate lup nading a hanciam pen tun zo lo a amah si ahih cianga ka nupi inah hong gatsak inah a zawh sitsetteh a thak sitsetin hong puak inah leitung ka pian zawh ka unau uh a nuam penpen lupna ah ka lupcilna uh ka nu le ka nupi kipawl hi. Nupi tampi tak om ding, papite zi zong om kha ding hi uh teh. Nupi tavuan i cih pen nu za, pianna nu za hi pah lian inah i naute khempeuh i suan le khak khempeuh a dingin zong nu i hihna ka nupi zong ka zahtak mahmahna pen aman a naunu in ci ni, a sanggampa zi inah a matut zawh loh tua pen ka nupi inah hong tutsak ai ve. Halleluiah. Tua pen ka tangthu maw. Tua panin ah a haksapi takin ah khangto in, tuni ciang Pasian in ah thupha hong pia in ah, ka nu le ka pa gam ka cih ding uh pen tua puanbu khat le ka pa inn neu, a lamsing inn neu khiukheu khat, ka nu ka pa gam. Tua min ah bawng pen ka pa a si in ah nga khawng khat nei, kham a kiteng ahih manin maw, in sakol tal khat nei hi. Tua teng tawh ka nu le ka pa in hong nusia hi. Ka pa gam teng tawh Kawl ah a kilal zo ding hi lo hi. Ahi hangin Pasian in Kawlpi hong puaksukin, ka pa in ah leitung gam, ka nu in ah leitung gam hong nusiat lo, ka nu le ka pate in. Ahi hangin a itna uh, a maipha ngahna uh le a thupha uh hong nusiat mawk ahih manin ah, Pasian in tua thu ciamteh ahih manin, a kumkumin ka innkuan budget zek uh pen a tam semsem dingin Pasian in ah thupha hong pia hi. Tua pen i nu le i pa itna pana a ngah hi. A dam sunga na ngah tampi tak om ding, hong nusiat khit cianga na thoh ding zong tampi tak om ding ahih manin, a zenzenin nu le pa a khasiasak kha i om leh, tua pen tuni in ah hun hoih ahih manin ah, i nu i pa tungah zong mawhmaina ngenin, Topa tungah zong mawhmaina ngen ding hi hang. A langkhatah nu le pa a khasiasak mahmah mi tampi tak tawh kituak kha kawikawi hi. A mulkimhuai tangthu, a tate khangah a nu a pa sih khit ciangin a kiamsuk hiaihiai, sihtan panin nauhtan nangawn a tung mi tampi tak om leuleu in ah, nu le pa a dam sungin ah a khasiatsak mah bangin amau khangah zong khasiatna tampi tak a tung zong omin, a teeknu a teekpa bawlsiat mah bangin amah teek ahi hun ciangin zong bawlsiat a ngah zong tampi tak om hi. Tua ahih manin tuni in ah hih lai-ah kikhawm khempeuh in na nu a dam laitakin ah na nu tungah thupha ngen ding, bangci lungdamsak theih ding ka hiam, tua pen ngaihsutpi a i neih ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Mi tawh i kitot i kiselna pen a hoih lo ahih teh hangin, i nu le i pa tung pan thupha in hong na bawm thei lai ahih manin ah tawmkhat phadawm hi. Inn sunga thupha hong pia ding nu le pa tawh i kisiatna bel thupha ngah nang lampi om lo ahih manin ah, Esau in a gam leitung a omsa na, a pa hauhna khempeuh pen mehkuang khat tawh khek ziau ngam ahi ve. Thamsa lo ahi ve man. Bang hang hiam cih leh, ka pa in thupha hong pia peuh leh hih neihsa lamsate thupi kei ci-in ah, a pa gam pen thupi sa lo lua kisa a, mehkuang khat tawh zuakin kap dek lo. Lungnuam mahmah. Ahi hang bang hun teng kap. A theih loh kala Jakob in na khem mawk in ah, a pa thupha khempeuh na ngen khin ahih cianga, a pa thupha bei ta cih a theih teh nakpi takin kap hi. Gam a zuak lai-in kap dek lo hi. Ka pa in thupha hong pia peuh leh tua sa tamzaw nei lel ding ci lel ahih manin mehkuang khat tawh kikimsak lel ahi. Ni khat ka gilvah le pha zo cin tua gam a omsa teng pen aman thupi sa lo ahi. Ahi hang amah bang hun cianga hong kap. A pa thupha a kilakkhiat takte bel kei leitungah mi genthei ding khat hi ta mawk lo ka hiam cin, a pa maipha a muh loh lam a theih ciangin nau kah in a kap hi. Man hi. Nu le pa neihsate thupi lo hi. A thupha i tankhak ding. Mi pawlkhat in a nu a pa neihsa deih am lua ahih manin a nu le pa dam lai pekin nu le pa khasiasak thei a, a thupha tan zawsop hi. Tua ahih manin ah tu zingsangin Jesu mahmah nangawn in na nu na kem in cin tavuan hong pia ahih manin ah nu kem dingin ki-ap ngiat ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. A sih dong Johan in a kem hi. Ama pianna nu hi lo hi. A nuno bek hi, a nupi bek hi. A sih dong kem hi. Bang hangin? Jesu in tavuan pia ahih manin. En, ei pianna nu buang mate. Ei pianna nu buang. Lungkim takin ah kem ding hi hang. Halleluiah. Halleluiah. Ute naute, na nu a thanem laitak, na ute hiam, na naute hiam khawngin a khasiatsak hunin, nu aw lunghimawh ken kammal khat na cih pen kimangngilh thei lo ahih manin, tutung kong khualzinna khua khatah Nupi khat in a tapa tun lai pil in thupha sang mahmah khat pa a nau zawpa pen hong bangci meihsia thiam cih leh tun a u pi uh zong piangthak ta cia ka gen ngam ahi ve maw? Kawlgam om lai-in a u in zu kham den, inn sungah kitom den ahih cianga khat veivei kei kapgawp thei in tua lai-in ah hih pa pen neu lai-in ah ka kawng khawng ang luai in ah a kahsa mah in ah, "Nu aw, nu aw, kap kei in, kei ka gol ciangin zu hong ne lo ding hi ing," hong ci in ah ka tawl hong damsak mahmah hi ci mawk ahi ve nun. Tun thupha sang ahi ve, hih gam sungah maw, tua tapa in pen. Na nu le na pa a thanem mahmah laitak, naute tung, na naute tung khawng a khasiat kei laitakin itna tawh na hopih khak pen thupha ngahna ahi ve. I nute in a khantawn na mangngilh lo ahih cianga kei Pasian nasempa tung nangawn ah a nu in hong gen kik mawk ahi ve. Naupang mahmah tuak lai ve tua lai-a, a u kitom khawng lau mahmah lai ahi hanga a kahsa mah a, "Nu aw, kap kei in, kei kong gol teken zu hong ne lo ding hi ing," hong ci hi ci mawk. A nu in ah kei Pasian nasempa tungah hong gen kik ahi ve. Na nu le na pa lungkham laitak a, thanem laitak a, naupang no khat na hiang na piak ding zong bangmah om nai lo hang mate. "Nu aw, lungkham kei in, kei kong gol ciangin," cih na kammal khat in nu le pa pen khamuan mahmah hi cih kilang hi. Tuate pen thupha ngahna lampi hi. Tua dingin a Topa'n thupha hong pia hen. I Topa Jesu nangawn in a kam tawh hong vaikhak ahih manin ah i vekpi in ah dingto in thungetna khat nei leng ut ing, i vekin a dingto dih ni. Johan a lian 2 a neu 5-na ah, ahi zongin Jesu nu in a nasemte kiangah, "Ama hong gen bangin na gamta un," a ci hi. Ute naute, i Lai Siangtho i et ciangin ah, Kana khua mopawi ah lenggah zu a bei laitakin ah Jesu nu Mary te zong tanu in ah a buai a pang kha ahih manin Jesu in tuite lenggah zu suaksak a, a khumsak nadingin Jesu nu Mary in ah Jesu pen thu pia hi. I nu hong sawl khempeuh kimang pak zo lo mah hi. Sel phot kha thei hiam? Jesu in zong na sel phot hi. Hi lo hi, nu aw, ka hun tung nai lo hi. Jesu in zong a nu cih na sel hi. A hiangin a nu in bang cih khum hiam cih leh a Jesu hopih nawn lo in ah, a nasemte kiangah, "Hih ka tapa cih bangbang na mang ziau o," ci-in tua zu a hawm dingte sawl ziau mawk ahih manin ah Jesu in ah tui pen lenggah zu a suahsak lo phamawh hi. Bang hangin Jesu in tua ci hiam? Bang hangin Mary in tua ci hiam? Nungta i hih manin khat veivei kikamsel le hoih i sak kibang lo ahih manin kinial zong om thei mah. A hiangin i nu le i pa'n a cih tentan le Jesu dan mah in i man mawk a kul ding ahi hi. Halleluiah. Halleluiah. Bang hangin Mary in tua ci hiam? A tapa mi lakah kisialhpih, kisaktheihpih, angtanpih nuam hi. Bang hangin amah na lamdangte a bawl thei pa ahihna pen mi lakah meihset nuam hi. Tua bang tapa khat a neih manin amah nu pen angtang mahmah ahih manin Mary in ah, hih ka tapa i hih theihna pen mite in hong theihpih leh ci-in a tapa hangin angtang kisial nuam ahih manin. Ute naute, tate, nang hangin na nu le na pa kisial nuam hi. Mi tate in BA buaih la uh hi. Mi tate in a doctor buaihte la uh hi. Mi tate in a Pasian hauhna tampi lamkhia uh hi. Sikang dol ciante lam uh hi. Na nu in nang hong kisaktheihpih nuam hi. Buaih la a om ciangin hih pen kei ta hi ci nuam hi. Doctor ngah a om ciangin hih pen kei ta hi ci nuam hi. Zi le ta hoih nei a om ciangin hih kei ta hi ci nuam hi. I khua sunga inn hoih pen, mawtaw hoih pen a om ciangin hih ka tapa hi, ka tanu hi ci nuam a, nang hangin na nu kisial nuam hi. Mary in a tapa Jesu hangin a kisial nop mah bangin, mi lakah a angtan nop mah bangin, Na pianna na nu na pa in nang hangin mi lakah angtang nuam a, mi lakah kisial nuam ahih manin ah na nu adingin hanciam in, na pa adingin hanciam in. Halleluiah. Laite khawng a haksat mahmah ciangin zong sim teitei in. Kei ading bek hi le bel tua zah sim kei ning, ahi hangin ka Pasian ading tapidaw na hih manin pil lecin mite in tapidawte pil, Jesu nungzuite pil ci ding hi. Haksa na sak mahmah na lungkiat ciangin, nambat khatna ka Pasian adingin, nambat nihna ka nu ka pa adingin, nambat thumna kei ading ci panin, tua hileh Topa nong zawhpih ding hi. Halleluiah. Na lung a kiat mahmah ciangin, nidangin ah i pu i pate in a it mahmah a nu a pate a sih ciangin koih phot hithiat zizen in ah, a pan a dam lai-ah a thah zawh loh, a pan a dam lai-ah a mat zawh loh kidem na hun lai ahih manin ah gallu a la dingin ahi zongin, tua hi kei leh zangsial le sai a kap dingin sunsiah buangin ah an guai pua-in kawlzang bangah tuak sukin ah ka khuavel singgialzang i cihna kuamah zangsial in a pik lupa si hi. I pu i pate in ah tua a it mahmah a nu le pate min ding a deih luat man un ah zangsial pik lup sihna bang thuak liangin ah, ahih kei tua a sisa a nu a pa in ah amau khanglui upna pen vantungah a tuate tungah amah na tuang in ah misi khua na lut hi ci-a um mawk ahih ciangah, tua a nu a pa pen a lawm a gual a sisate lakah a lut phei ciangah mi a sangah a golzu tungah tuan nading ci-in ah ei pau in a hankhiat nading kici-in sivuina pi taktak a hankhiatna bawl nai lo in ah sa bengin vom ngal khawng zangsial sai amau hanciam theih zah kapin tuate khempeuh a nu min ding, a pa min dingin, a nu a pate kha pen misisate lakah zong angtang takah tua a lian pen tungah tuangah a pai veuveu theih nadingin ah Zomi i pu i pate in a nu a pa adingin ah tua bangin ah na hanciam uh hi. Tang ai cih zong amau a thupi sak hi in ah, sa ai cihte thupi sak hi in ah, khangluite in a nu a pa ading vang le lim zonsak lo deih takin kho in ah, tangza nei in ai a sa deih takin kap in ah, a nu a pa min dingin sa manin galthat ahih manin ah, tun ading sawmtang kho ing, zua ading sangmang la ing. Ka nu ading, ka nu min phat nading, ka nu buaih dingin ah tua zununna tonna mate tang aihna bawlsak ing in, ka pa min dingin ah ama mat zawh loh gal le sate man ing ci-in tua teng a hih zawh ciangin i pu i pate a lawm a gual lakah na kisial ngam panin ah, hanla na sak ngam panin lei na tuan ngam pan uh hi. Tua lai khangnote, na nu na pa adingin buaihte na lak kul hi. Halleluiah. Halleluiah. Sakap hun hi nawn lo, mim le tangkho hun hi nawn lo ahih manin, na nu na khualna, na nu min ding, na pa min dingin buaihte na lak kul hi. Pilna sangpi na sin kul hi. Na sephah katin sum le pai hau in inn pha lo pha na nu na pa ding na lam kul hi. Halleluiah. Tua ahih manin tuni in i hihkhialhna khempeuh Topa kiangah pulakin, i nu i pate tungah pulakin ah, Mary in zong a tapa Jesu mi lakah kisaktheihpih a angtanpih nuam ahih mah bangin, ei zong i nu i pa ciatin hong angtanpih nuam ahih manin, Topa aw, ka nu ka pa min a tawi ding, nangma min a tawi sang dingin kei hong zang in. Ka nu tungah ka paukhialhna, ka pa tungah ka paukhialhna hong maisak in ci-in, na nu le na pa a om phial le zong pai in ah, na va ngawngkawi a na mawhna na sut le zong tuni in ah na thupha ngah nading na ngah ding hun pha hi. I vekpi in ah mitsi in ah i khutte lamto ni. Topa in thupha hong pia nuam ahih manin ah, na nu na pa na itna, na innkuan sunga ding Topa kiangah thu ngenin kipuahpha in ah, nu le pa angtanna tate i hih nangin i vekin ki-apin thu ngen dih ni. Halleluiah, vanglian a hoih Pa Pasian aw, nangmah tungah ka lungdam hi. Aw, tehpih a om lo nangmah Topa Pasian, vanglian Pasian ka Topa Jesu nangawn un ah, na pianna nu ading lunghimawh in, na laitak na sih ding tak ciangin ah, na nu tungtang ding zingvai hawmsak in ah, a sih dong a a khamuan nading lampi na bawlsak lai mah bangin, Tuni in hih lai mun ah ding ahi Topa, aw, tate khempeuh in zong tua bangin nu le pa a it a zahtak dingin thupha hong pia ta in. Na lampi a tawn ngiat dingin a neu a lian Topa thupha hong pia ta in. Aw, na mawhna pulak in thu na ngen in, na nu tungah na hihkhialhna, na pa tungah na hihkhialhnate i Topa mai-ah mawhsutna na nei thei hi, mawhsutna na nei thei hi. Topa in thupha hong pia nuam hi. Topa in thupha hong pia nuam hi. Thu na ngen dih in, thu na ngen dih in. Aw Topa Pasian aw, ka hihkhialhna hong maisak in ci-in nu le pa thupha na tankhak ding na huai ahih manin ah, khuamial sungah meivak suk mit bang kha ding na hih manin, aw Topa Pasian aw, ka nu tungah ka paukhialhna, ka pa tungah ka paukhialhna hong maisak in i ci ding hi. Topa na mawhnate hong maisak dingah thupha hong pia ding hi. Aw, a hanciam dingin khensat in, a sia khempeuh tuni a kipan nusia inla, a pai lai ding hunte a nu a it ngiat dingin, nu a ngai ngiat dingin le na nu na pa adingin vang le lim a neih nadingun a hanciam dingin, a hahkat dingin, aw, na lungsim khensat in. Aw, kipulak in, Pasian in nang thupha hong pia ding hi. Pasian in nang thupha hong pia ding hi. Aw, ama nopna thupha teng pia ding hi. Aw, nang hangin na pa angtang nuam hi. Nang hangin na nu angtang nuam hi. Aw, i Topa Pasian in ah tuni-in ah thupha hong pia nuam ahih manin, i hihkhialhsa khempeuh, i mawhnate Topa tungah pulak in ah, aw, i Topa Jesu mah bangin i nu a sih dong a ding zingvai a hawmsak thei dingin, i nu le i pa khamuang galmuang takin ah hanlam a tangsak thei dingin, i paukhialhsate kisikin, i gamtatkhialhsate kisikin, i Topa Pasian kiangah ki-ap ding hi hang. Halleluiah, vanglian Pa Pasian, ka lungdam hi.